I bon tardi, bon tardi Francisco Deporte Duro. Danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Boneiru. Awe ta ki dia? Awe ta djaweps kaba, para te keto amo. 12 di december di aña 2019. Mañan ta viernes 13, Friday the 13. Hesus sea! Dia ku hopi ta spanta ora di Friday the 13. Mas ku klaro, viernes 13. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba den e lokal komo e internashonal. Mira aki no mi por kuminsá bisa bo. Hombre, awe ta futbòl, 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 futbòl! Awe ta dòbel tanda tin den futbòl. Ora ku ekipo Di ariba Peru enfrentá Vitesse. Ante ekipo di Real Rincon enfrentá Estrella den dòbel tanda di futbòl aki na Boneiru. Mas ku klaro, mas balakuater di Deporte mi 94.7 tin rumornan insistente ku Jonathan Schoop lo por join Didi Gregorius den Phillies Philadelphia. Mas ku klaro. Aya bandanan, mira aki, esta partiment di plaka tin den beisbòl di Grandes Liga, djis aki mi ta na bo, na koló, den tres hungadó ku nan a dil den e siman aki, kuantu plaka, mas di ocho shen piku miyon di dòler wòrdu gastá den tres hungadó di beisbòl di Grandes Liga. Mas ku klaro, Atalanta ta marca historia pa pasa pa octavo di final e suseo de la Champion mas cu claro. Nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo. Bon skit bon bay nunca minda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duro, sinta stret pasobra awe tanto deporte local y deporte internacional ta basa waña pitin pam pum. Ken ton awe? Vitesse ariba Peru. Estrella Real Rincon. Rincon mi ta bai. La bala! Y nos ta back den sesión di deporte. Feliciano da Silva piloto atras di control y bo servidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciano den parti di presentacion di e programa deportivo Deporte Mi 94.7. Cabes di mundo. Mane bo di. I nos ta kuminsá den ámbito di deporte lokal, awe ta futbòl, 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 futbòl! Ora ku tin dòbel tanda di futbòl awe. Awe bo ta paga preis di un partido ku bo ta wak normal, pero bo ta mira dos partido. Ya? Awe ta dame uno, lleva dos. Si, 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 si. Ke mende awe bo ta paga, dame dos. Bo ta komprende? Bo ta paga pa wak un wega normal, pero bo ta mira dos wega. Awe bo ta mira Vitesse ariba Peru. Esei ta den prome tanda. Den segunda tanda bo ta mira ken bo ta mira? Bo ta mira Real Rincon, e muchanan di Rincon kontra di ekipo di Estrella di Norte Saliña. Ke men di awe ta ganganaso bai ku bo kasá, bai ku bo frei, bo ta krana drenta trankil, paga bo tres dòler, nin kuenti ta dos wega tin bo ta paga dòbel, no, bo ta paga bo tres dòler ku bo sinku dòler, kla bo ta. Si, si, bai ku bo bai side, inside, outside ku tur ei. Si, si, bo ta bai trankil i zijside ku tur e, tur e side nan ei. Wèl, ya bo sa, Stadion Antonio Trinidad awe. Dos partido pa prijs di unu den Stadion Antonio Trinidad. Ta ta futbol, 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 futbol. Aya bandanan pa cual ta trata um, torneo di bolas ta cuminsa awe. Torneo di bolas comercial di crioyo di Crazy Boys Bolas Team ta cuminsa awe. Awe ta djaweps, ya, 12 di december. Sigui pa djabierne, Friday the 13, Hesus sea, djasabra djeskuater finalisá djadumingu, dia diesinku. E torneo ta konta ku kuater pool, ya. I tur esakinan pa lokual ta trata e tremendo torneo akinanan, un di e ultimonan di aña 2019, pa lokual ta ta e tremendo tremendo torneo di bolas ku ta bai ranka sali awe awe, si awe, uhum. Awe awe e torneo ta bai ranka sali mas ku klaro. Tin premiashon pa kampion, supkampion, di tres lugá, di kuater lugá, mihó bochedor, bochador, mihó arimador. Tur esakinan tin premio pa nan mas ku klaro. Ke men bini unu bini tur bai wak bolas krioyas ku ta ranka sali awe awe. Dushi hom. Párate kieto. Deporte. No tin mas dushi ku ora un pueblo ta praktiká deporte i ta tene su mes bezig ku deporte mas ku klaro. Pa lokual ta futbòl, pa ke no tin ki den futbòl, Atalanta pa oktavo di final. Sorprendente, ekipo di Atalanta pa oktavo di final. Sí, ora tin sorpresa. Pa lokual ta avanse pa oktavo di final di Atalanta, ayera ta tin tristesa pa eliminashon di Ajax di la Champions, mas ku klaro, antayera. Pa prome bia ku nan ta hunga Champions League i nan ta klasifiká pa e siguiente buelta tambe, segun nan ta informá. Perdon, nan a pèrdè ku tur nan tres promé partidonan di fase di grupo. Ningun ekipo promé ku nan no a logra pasa pa e siguiente buelta despues di un start asina malu manera ekipo di Atalanta. Nos ta ripití, ningun di nan te ora ku Atalanta dje entrenador Gasperini a presentá La Edea òf La Dea a hasi historia ganando den Matele Stadium di Shakhtar di Donetsk ku skor di tres pa nada pa asina logra nan pasashi pa oktavo di final den La Champion. Cosa bira interesante ke ekipo ku a yega prome bia pa partisipa den La Champions ta klasifiká den siguiente buelta. Esaki bo mester ambiente no, ambiente. Mester tanto ku tin sorpresa aki banda i banda tin desilushon pero al ben al Atalanta ta sigui. Nan ta bisa Atletico tòg na haña kaminda bèk pa yega oktavo di final den La Champions. Segun nan ta informá for di Madrid, no tabatin un sorpresa den Wanda Metropolitano Stadium pa loke ta tabata e último partido di fase di grupo di Champions League. Ekipo di Atletico di Madrid a kumpli kontra su di su rival di ayera ku ta Lokomotiv. Despues ku nan a logra viktoria dos pa nada i a yega oktavo di final di la Champion, mas ku klaro ke men di Atletico aki ku el Cholo Simeone na kabes, rèspèt pa el Cholo Simeone. A pa ami un di e mihó DT-nan ku tin den futbòl aktual ta e argentino aki, el Cholo Simeone. Rèspèt pa tur otro DT, pero e gay aki simplemente loke e haña pa traha kuné, e ta hasi nan bon. Ya, ta p'esei tipi DT-nan aki ta hasi un ekipo grandi, ora ku e ta kue loke e tin, traha kuné i pone produsí. I esaki ta loke el Cholo ta hasi. No ta un ekipo ku yei estrea den dje pa bisa ku no, e e e no, e ta ku un ekipo ku ta bou hasi ekipo ganadó. Anto di esaki no lubida ku den e perdon La Liga di España ku a kaba di termina ta Atletico di Madrid ta sali na di dos lugá. No Real Madrid, Atletico di Madrid ta sali na di dos lugá mas ku klaro. Pa locual ta trata mas, Brasilero di Madrid ta gana e modesto Club Brugge, segun nan ta informa. Ora di Brussel, den un partido cu tabata parce uno mas di un training di ekipo di Real Madrid, a gana di Club Brugge 3-1 den loke tabata e di seis jornada dje fase di grupo di La Champions, mas cu claro. Ya ya. Loke Real Madrid ta hasi keda gana. El a keda den e dos lugar den e pool ei. Pasobra ku esun ku a keda na prome lugar ta ekipo di Paris Saint Germain den e pool di Real Madrid. Na bo e weganan ku a tuma lugar ku ta ayera den grupo A, Galatasaray 5, 0 riba Brugge. Nos wak, nos wak si. No. Paris riba Galatasaray 5 pa nada, ke Paris Saint Germain. Bayern a gana Tottenham 3 uno. Shakhtar a Perde ku Atalanta, tres pa nada. Atletico di Madrid riba Lokomotiv, dos pa nada. Brugge. A perde ku Real Madrid tres unu, Olympiacos unu, Red Star sero, Dinamo Zabrek a perde ku Manchester City kuater unu i Leverkusen a perde ku Juventus dos nada. Esei ta algun wega di La Champion ayera. La Champion! Nan a pega nan tambe di dia dies, pega di dia dies den grupo A, F, G ku H. Nan bo nan tòg djis pa refresh e mente un poko. Napoli ta gana Genk kuater nada. Dortmund ta gana Slavia da Praga, de Praga, dos unu. Benfica ta gana Zenit tres pa nada. Chelsea ta gana Lux Lille dos unu. Pa lokual ta trata otro partidonan ku tabata tin, ekipo di Liverpool ta gana Salzburgo dos pa nada, Barcelona riba Inter dos unu, perdon, ekipo di Lyon ta empata ku Leipzig dos dos i Valencia ta gana Ajax ku skor di un pa nada. Te ta bira di dia dies ultimo. Mientras tanto, beisbòl ta keda un deporte kaminda ku no tin plafònt. No tin plafònt, hermanonan. Den beisbòl awor aki no tin plafònt. A parti ta parti plaka manera greis. Si bo ke gana plaka ruman awor aki, Buska mooi drenta beisbòl. Bo ta gana plaka sigur. Bo ta basta bo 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 ta un bon hugadó, bo ta gana plaka. Tende un bon aki. Tende bon. Bo ta kòrda Serie Mundial ku a kaba di pasa ei ku Nationals a bira kampion? Wèl, ta tin e meneer ku yama Rendon, Anthony Rendon. Ya, ta riba tersera base pa ekipo di Nationals. La firma ku Los Angeles Angels pa shete aña, tende e bedrag, 245 miyon di dòler. Awor bo tene 245 miyon di dòler, bo bisa, ah, por ya, ta hopi plaka si, ya, pero awor mi ta nabi na koló. Wak bon den e siman ku a pasa aki, siman ku nos ta bai a kabando aki, ya. Agente Scott Boras a logra tres firma importante pa ku su klientenan. Scott Boras ta e mihó agente ku tin den beisbòl di Grandes Liga pa negoshá. Tende bon. Stephen Strasburg a firma den siman aki un prijs record ku ekipo di Nationals, Washington Nationals. Gerrit Cole, ya, esta djaluna Stephen Strasburg a yega na un akuerdo ku Nationals pa basta plaka. Gerrit Cole a firma djamars pa un kantidat di plaka. Anto djarason ku ta yera Anthony Rondon a firma pa e suma di kua 245 miyon. Bo sa den e tres peloteronan aki, den e tres peloteronan aki, bo sa kuantu plaka den e siman aki, djaluna, djamars, djarason, nan ta representa den firma ku nan a firma nan kontrakt? 814 miyon di dòler den e tres peloteronan aki, Stephen Strasburg, Gerrit Cole ku Anthony Rondon. Inkreibel pero bèrdat, Major League Baseball parse ku ta barí plaka tin nan. Tres hende por representá 814 miyon di dòler? Mi Dios tata dushi. Tu hende stay hunga futbol be hunga beisbol. Ko serio. Paso teinan di e plaka ta kore. Teinan e plaka ta kore. Hombre, imagina bo Feli. Tres hende ku ocho, nan tres ta 814 miyon di nan tres so. Ainda bo ta forma un team. Un team di beisbol ta nuebe hende ta tira tereno. Nan tres so ta representa 814 miyon dòler. Homber, laga e nek. Na mi yo no lego mai radio pa hunga beisbol, Feli. Ai, si no pa hunga beisbol, se bate no ku el. Karga bate. Mijn God. Hopi plaka. Mi godo. Paris Saint-Germain lo busca pa firma Mané den caso cu bende Neymar. Segun nan ta informa. Den dos den 2020 por tin cambionan grandi. Paris Saint-Germain lo busca pa firma Mané den caso cu bende Neymar. Neymar di e mes despues di pone poco placa abou p'e bay Barcelona. Mi sa, mi sa un cos. Se papia cu Jurick. Jurick Marchena, te ta agente di Neymar. Si, wata, wata, ki, wata, ki, ki bay pasando aki. También bay bin, tin bay bin, bay bin, bay bin. Pero ol be ol, ban wak ki ta bay pasa. Mas cu claro. Gattuso a firma cu ekipo di Napoli. Un dia despues di destitucion di Ancelotti, segun nan ta informa. Nan ta bisa hat-trick, un hat-trick di Gabriel Jesus ta elimina Dinamo Zagreb for di Champions. Ekipo di Manchester City a sera e fase di grupo ku un goleada demostrando superioridad riba nan rival Dinamo Zagreb. Perdon, despues di a gana ku skor di kuater pa unu. Por sierto ku ta laga e plantel kroata sin premio na nivel europeo, segun nan ta informa. Gabriel Jesus, el brasilero Gabriel Jesus, oye, párate quieto. Giants a adkerí Cozart for di Angels, segun nan ta informá. Bisa of esei feyera, esei ta den beisbòl di Grandes Liga. Jonathan Schoop lo por join Didi Gregorius den fili di Philadelphia, segun rumornan insistente ku Jonathan Schoop tambe ta rumbo pa fili di Philadelphia. Mira aki an. Ayen lo tin bai cambia team nan aki an. Mira aki. Sa cu Juve nan aki ta cambia team aso. Dan ta New York Mets nan bo. Hen si mira esey banda no mare. Bo tin dos di curason den fila di Philadelphia. Mi sa con nan ta parti nan curason. Ahora curason kibrado, curason mitad mitad mi sa con. All be all. Nan spera cu Jonathan Schoop tambe ta haya trabou cerca. Ekipo di Phillies di Philadelphia ku eksaktamente mitar di unu den sua di 1924.7 bo ta skucha nan programa Deporte 1924.7. Nos ta yegando den un fase kaminda ku ya un falta masha tempu dia pa aña kaba. Kemey dia nos ta na diesdos un falta mas o menos un diesnuebe dia nei. Bo bisa un tres siman, menos ku tres siman falta. Abo ku ta skucha e programa aki di djaluna pa djabièrnè, si bo ke pa tin kambionan den 2020, si bo tin preokupashonnan, bo por yama, bo tin mag di yama awor aki, ya. Ta laga e liña un ratu abrí, bo ta yama, bisa ki bo ke mira kambiá den deporte na Boneiru. Ayer mi a trece un par di punto dilanti, por cierto cu mi a yega chino a tardi, hey, nan a braga mi, amo palo water, amo tremendo kiko kiko, pero esey no ta bay, esey ta bay preocupacionnan cu ami ta tin, ya, abo kisas por toca un otro un punto cu bo tin preocupacion, ya, pa cune. Trece dilanti. Bo por tin mag yama nos, shete unu shete ocho dos shete tres, bo tin mag yama nos. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra un dado momento, mira, kada granito ku nos kada un pone e ta yuda. No mester un kritika pa kibra, pa kibra, no. Mester un kritika ku sea e hende ta na soño, e ta lanta, hombre, e organisashon, e federashon e ta na soño, e ta lanta, òf e tambe tin un orea pa skucha. Ya, pa skucha sierto kosnan ku tin bo ke mira kambiá den deporte aki na Boneiru. Nos tin oyente alia. E tin mira kandidat di kos? Ok. Oyente bon tarde den aire. Ai ai bisa Rouse. Eh, bo a tin un bon tarde. Bon I tarde. tambe bon tarde Feliciano. Eh, bo a tin tende, mi a tende bo papia di Girigorio nai no. Sí. E hombernan no, no lubida no cu nan tin cu carga un responsabel hopi grandi woti. Sigur, sigur. Y cu nan faya, nan ta su nan pesa. Claro. Ba Sigur, como ne? sigur. Pero laga nos laga e cosnan en un banda hom. Paso berdad hom, cu nos haya e, e dollarnan aki nan no amo. Nos ta biba bon mo. Kos serio, pero aki nan ta traha, nos tin ku traha un soldó. Ba si. Kasi di dia i nochi. Bo ta komprondé. Pa no por sobreviví. Klaro. Bo a komprondé. Wòrdi ami, abo, mi ta gaña bo i bos di Boneiru tambe. Nos tin, laga nos pone aña aki so. Semper nos a papia riba lokualnan ku ta malu den deporte aki na Boneiru. Sí. Nos a papia, papia, ma no ta manera un kos ku nan a bisa, papia bai numa. Aki mi tin kuné ku bo papia, pero aki ta nos ta disidí i deshasí. Ta asina e kos ta bai. Ni ku bo papia bon òf papia malu, ku bo rabia ta me un kos ta keda. Anto mi ta bisa asina ki e deportistanan, esunnan ku tin deporte na nan kurason, enenan ki tambe ta drumi ketu. En bèrdat nan a bisa ku nos yunan di Boneiru ta masha manso. Nos ta manso, nos no ta papia. Nos a sali move, nos ke pero tin manera miedo amo. Ami n'ta comprende, bo sa kico ta dushi cu awoki rond mundo, bos di Boneiru, por nada. Tende mi bon, bon fanaticonan, por nada nan ta tende bo no, te na China. Awor mi ta bisa ki miedo bo por tin si cu tin un algo cu ta malo papia no. Dikon mi si tin mag di papia? Ah, dikon wòti tambe tin mag di papia? Ta kiko ta e problem? Dikon ta asina poder? Dikon bosnan ta duna nos e poder poder ato? Bisa asina ki aki kua ta i nos ta pone nan aki na poder pa e tipo di kosnan aki stòp di papia. I si akaso ku nos no a ta bon, Hala kita, bari kita so bo tin e poder den bo man. Wòrti bo sa un mi a kuminsá nèt un hende yega. El a bin pidi mi tambe pa hasié e preguntanan aki no, pa puntra so mi no a tende bo bisa. Mi sa ku nèt den ora ei mi a sali bai pafó, anto bo raportá ku bo a bisa kon e wega sali ayera ku e kampionnan di Boneiru, e èks, laga mi bisa e èks kampionnan. Aha. Mi no a tende bo bisa cu e wega bay. Cu mi sa cu so, segun mi, tin un dirigente di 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 Juventus a bisa mi cu nan a perde. Nan a perde? Si. Segun mi wega ta empata. Ah, empata? Empata, empata. Oh, ya, ya. Empate perfecto. Ata ora ki woti nos por hisa pareu ato. Diko, diko i bisa bisa pa No, mi ta bisa asina no wòti pa motibu ku nan a empatá ku nos lo. Sí, sí, nan a empatá ku nos. Nan, nan, E ex kampionnan a empatá ku nos. Nan a number di kas no. Nan a un number di kas, Sí, number pero na un, number average un. gol, awor mi ke sa di nan average gol, nos ta mas alto ku nan sí no. No, nos ta mas abou ku nan. Gaña. Sí, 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 nos ta mas abou nan. Laga mi nabe e e e e kos kompleto ta tabata djarason ayera. Sí. Ya, ku e ekipo di Young Boys a enfrenta ekipo di Juventus, un partido ku ambos ekipo en buska di e nan gol, pero nobenta minuut a pasa wega den pata na sero. Sí, sí. I na di 44 minuut Juventus ta hasi un kambio hinka Benit Dirks I e ta drenta i e ta leshoná despues di un minuut. I el a draai su pia i saka su rudia for di kòm, nan ta bisa aki. I un leshon basta serio pa e hóben aki. Ban spera Ambo pueblo ban mira ke ta kuantu sigui kos bon. bo ta tende aki, pasobra bo ta papia. Si bo no bati no kon hende por habri nan porta pa bo pa bo drenta? Ah? Tende kuantu kos a pasa aki, ah? Anto nan hunga ku dies hungadó to. Bon, eigenlijk, ja, e hungadó a un leshon. Nan mester a transport'é ku ambulans pa hospital. Kaminda ku nos a spera ku Benit Dirks ku lo rekuperá pronto di e leshon ku el a haña ku tabata un poko pisá. Mante Benito Dergesier ku ta. No, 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 Benito Dergesier no ponga, ponga, no ponga nada awor aki. Dikon? Amo ta yong ainda, amo ta ken bisa bo. Mi ke mende futbòl ta koe kondishon. Si, pero ke, no, pero. Manda bala bai koe. No lubida ke amo bai tin ku train kondishon. E tin train kondishon, si, si. Pasobra ku nan mester menshi ku e trek i plaka e tin ku sali na kareda. I e tin ku sali na kareda kuminsa tira den laire sa. No, pero Benito di e ta sali na kareda, e ta manda bala bai kue. Ora ora e lase lose tira i ta bala ta bai kue hende. Amo pa nan sere. Igual bon. Wòti danki pa tende. Na òrdu, na Esei òrdu. mi ta kier a tende ku e e e e ex kampionnan di Boneiru ku nan a empatá nan por a hinka ningun gol. No, laia no No, no. kasi. Anto mi a kere sigur ku nos ta mion pará ku nan a habira No, no, habira mi ki ta gol. na bestende un beki. Mi djis ku mi ta Bon na bon, bestende. masha danki. Ok. Un pronto rekordashon pa Bene Benedict Dirks. Ya, despues ku el a haña un leshon poko fastiosi i ku Mariana a hasi un bon trabou di manda trese e ambulans rápido komo ku nan por a transport'é pa un chekeo mas avansá e hóben aki di ekipo di Juventus. Un total di 73 persona a paga pa mira e partido. Young Boys Juventus, 47 hende grandi, 10 mucha i 16 zestig plus. Mi ta na standing mesora den futbòl kon kos ta pará. Uruguay ta na kabes, Uruguay ta na kabes, nan tin 12 punto, nan tin mihó saldo di gol ku Real Rincon, ta p'esei nan na kabes, Real Rincon tambe tin 12 punto. Flamingo ta di dos lugá, pasobra eigenlijk òf di tres lugá, so Uruguay promé, Real Rincon di dos, Flamingo ta di tres lugá pero Flamingo tin un wega ménos hungá. Ke men di úniko ekipo ku por yega di es dos punto awor aki ora e hunga ta Atlético Flamingo, ya. I si nan yega di es dos punto bo ta haña tres ekipo ku diesdos òf nan yega di es dos bo ta haña tres ekipo ku diesdos punto. Vespa ta keda di kuater lugá ku shete punto, Vitesse ku kuater, Young Boys ku kuater, Estrella ku tres, Arriba Peru ku unu, Juventus ku unu i ATC ta mas abou ku un punto tambe. Tantu Arriba Peru, Juventus i ATC tin un punto pero nan ku miño saldo di gol. Ta pone ku nan ta riba ekipo di ATV ku ta den sótano, mas ku klaro. Ta ki bañ'é na 94.7, mas ku klaro. Danki na nos amigo Vladimir. Vladimir, leu ayá fo'i Boneiru, pero e ta skuchando tur dia Deporte mi 94.7. Hermano, Kumesa un saludo cordial for di bo isla natal ya mi ta basta leu fe nos aki ruman e oranan aki ta nochi pa mi ke ta enanan te ta scucha deporte mi 94.7 hopi hopi aprecio pa e compañero di nos aki nan boneriano cu ta biba leu fe djaki pero toch E ta dispuesto di scucha su programa deportivo Deporte mi 94.7. Danki ruman y bo mesa ora bo bin Boneiru nos tin cu dal un buelta. Mas cu claro. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte. Bo pensaba bo e ibe yama demostra su preocupacion o manifesta su preocupacion mas cu claro y sigur tin mas puntonan cu nos tur tin preocupacion riba dje mi ta kere ya sigur un maneho di Jossy Boekhoudt Ballpark cu ami ku a traha riba e parke aki i hopi otronan ku a traha riba e parke ta keda babuká awe den 2019 kon e kosnan ta wòrdu manehá na e parke di Jossy. Ya. Kon torneonan ta wòrdu hasi sin ku hendenan tin un ekipo di sòftbòl, torneonan privá. Bisa un te un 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 kon ta bisa ben un situashon hopi fastioso. E aña aki nos tin un federashon di sòftbòl. E a organisá niun torneo di sòftbòl. Torneo no, kampionato di sòftbòl e a organisá. Awor a bai notario, a gasta plaka, a lanta federashon di sòftbòl boneriano. Ta kiko ta e meta? Lanta kopa dos dia laga koba i drumi? Kiko kiko ta e bedoeling? Kiko ta e meta? Kiko ta e kos? Dikon e federashon ta organisá sòftbòl, kampionato di sòftbòl? Ki ta pasando? Tin federashon òf no tin federashon di sòftbòl? E parke. Kon ta maneha esaki den momentonan aki? Pregunta. Ya. Paso den 2019 tin torneonan wòrdu organisá ku un dado momento no ta di un team di sòftbòl. Kon ta drai kikonan aki na Boneiru? Mañan ku Dios ke mi tambe ta lanta pidi un pèrmit pa organisá torneo. Normal. Pasobra un team a hasi un torneo ta bai a fondo. Mi ta comprende e maneho con e ta drai. Ta bon tambe pa nos wak cu nos haña diputado Kroon den nos programa prome cu aña caba pa nos punte cu ta ta Wild Wild West tin of ta John Wayne ta ta yega a yega Bonaire John Wayne ya a yega Bonaire pasobra ta para manera cos ta manera Wild Wild West e ta. Dikon bo tin bo tin ku puntra bo mes ku nos ta bayendo bon? Por ta tin kos ta bayendo bon, mi ta bisa ku no. Pero tin kamin di derecha si. A papia bia pasá di e Little League Ballpark pa amplia dugoutnan. Dikon? Kiko ta pasando? Dugoutnan ta wòrdu ampliá? Puntra mi ta puntra ku nan amplia dugoutnan na Little League Ballpark. Ya. Ta kona ku tin ku puntra. Ki dia ta upgrade e siste e e e e parti pa bou di of upgrade no ki dia ta drecha e parti pa bou di e Little League Ballpark. A sali kon furi mas bangu. Kiko torna bolbe torna siku Little League kiko torna ki dia ta drecha e parke. Awor. Si ta bai cobra placa riba vastgoed cu con ey, nos ke mira e parkenan ora de chan. N ta soña lanta, ami ta papia con nan mane cu nan ta. Bo ta lanta placa riba di dos cas cu bo tin of riba edificio cu bo tin, building cu bo tin, ya, pa ta vastgoed bo tin cu paga. Bo tin cu paga mas placa awor aki. Awor e placa cu bo ta bay paga di mas ey no. Mi ke mira realmente ta ta bria den asuntu di deporte na Boneiru aki. Pasobra bo a pone pa deporte, bo a pone pa peskeria, bo a pone pa N ta politica mi ta hasi, sorry si no, pa mi no pensa ku e kens. Ya, bo a ponele pa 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 kunukeronan. Ta tin un fundashon wegi numa Boneiru ku e par e plaka tabata destina pa kultura, deporte, mi sa kiko mas. Ya. Aki aya, da vla saka vla, nan ta yuda. Pero esun ku bo a pone ban di dje awor aki, pasobra bo esaki ta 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 mesun meta ku e opcentennan di plaka aki. Ya. Nos ke mir'é realmente funshoná. Realmente funshoná. Kere mi. Nton kos ku nos ke mira den 2020 ta e stadion di Playa kuminsá drai ku futbòl den dje. Futbòl mester drai den stadion di Playa bèk. Ta p'esei e stadion ta traha. Ya, pa futbòl drai den dje. No bin pisa mi ku ainda kiko n'ta kla, tòrno n'ta kla, bolbe n'ta kla, i nos no ke mira niun futbòl kuminsá drai den porta di un elekshon. Futbòl ta drai den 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 stadion Rincon fine. Kampion. Tremendo. Pero wak p'e drai tambe na playa. Tambe. Mara e por drai na Noord Saliña tambe. Mara e por drai na Elion Flores tambe. Por lanta muraya, traha un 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 pero mester di mantenshon si, pasobra pa traha kos ta fásil. Pero e problema ta ken ta mantené. Ya, so aki nan sta kampion den trahamento i ko, pero onderhoud ku mantenshon si, dato bo nochi, ayo bo nochi, piskadera kuné. Mara den tur bario futbòl por drai. Ojalá! Promé Dios kita don di habla di mi, mi mira sikiera ku mi por papia ku futbòl ta den den tur bario na Boneiru aki. Tin un kaminda ku awe tin wega na Noord Salina na Rudy Boezem, mañan tin na Elion Flores, tin den stadion, tin na Antonio Trinidad, djespe tin Trai Montaña tambe, numa ròp. Tambe na skol tur kaminda futbòl ta drai, anto bo ta haña un kobertura total. Ban spera ku asistensia ta subi, atrobe un asistensia bou di shen, un asistensia pober atrobe di 73 persona. Ya. Ban spera ku awe ku tin dòbel lèter. Mas hende ta haña kaminda pa stadion mas ku klaro. Mas hende ta haña kaminda pa stadion. Ok. Òl be òl. Nechi nos amigu Vladimir manda un e preciosidad di stadionnan ku ta bai wòrdu usá den e Kampionato Mundial di FIFA, FIFA Club World Cup. Y e stadion na Qatar aki ta tremendo. Wow. Nechi. 11 to 21 di december awor. Taken 3 Venus in Doba. Ok. Significa cu e stadion aki ta kedando cla pa weganan cu tin bay tuma lugar den dje importantisimo. Recta final di nos edicion di awe. Di deporte mi 94 por Laga nos bai pa un korte Feliciano disa mi skucha e audio aki e djes nos nos ta bai ku e parti final. Nos ta pendiente pa nos un yamada mas prome ku nos bai ku nos parti komersial. Nos ta bai tin un yamada. De aki yama numa. Nos ta ok ku nos yamada. Bo por yama numa. Bo por drenta numa. Den su di 94.7 Frans de Kiyanga. Ok. Nos ta pendiente pa su yamada. Mas ku kla. Sin de aki na liña, de aki bon tardi. Oti, kon a bai? Bon mi ruman. Bon tardi na radio escuchando tambe. Un Pa bo pregunta. tambe. Bo ta mete neu papia hoy cuenti cu fast food belasting y ta ken ta bay cobra fast food belasting? Bon, gobierno ta pone opcent riba riba fast food no, kemen di riba bienesnan, kemen di cu bo tin un edificio, cu bo tin un, gobierno ta bay bisa opcent pa haña placa pa deporte, cultura y no, deporte, Peskeria i agrikultura. Pasobra e fast food ei Hulanda ta kobra e kaba. No, pero ta bai subi awor aki. Ta bai subi e mas. Hesus. Awor nos ta bai paga mas. Ya. Ya. Por ehempel, nos tin un edifisio di trabou kaminda nos ta nos ta draai a laborá, si nos a paga ekis kantidat di fast food pa aña awor aki ta bai subi. Ya, ya. Ya. Esei ta e loke nan a akordá último ei. No, pasobra mi a puntra, pasobra mi no tabata na Boneiru, no, anto e kos ya pasa mi forbei. No, ta bai subi. Pero, ok, bon. Bon? Sí. Danki. Esei ta Francis de Kianga, el a puntra over di e asuntu di vastgoed, i e ta bai subi. Ta bai subi. Si bo tin di dos kas tambe, e ta bai subi pa bo tambe, ku bo tin di dos kas. Ya, niks aan te doen. No niks aan te doen, pero e ta fastioso, pero ban spera ku loke nan ta pidi p'e pa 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 e asuntu ei, nan kumpli kuné pa pa e meta ku nan ta pidi pa subi el'e. Ya, e meta. Esei ta e importante. Si bo ta usa el'e pa e meta, ban spera ku ta asina. Mas su klaro. Bueno, recta final awe di nos edicion di deporte mi 94.7 mas cu claro. Nos ta bay tin nos corte despues nos ta bay cu nos parti final cu ta e casnan comercial den deporte mi 94.7. Ok, Carniceria Latina, para te quieta. E fin di aña aki bo pasa bo sin e dushi kosnan di kome di Carniceria Latino. Bo mester sa bon ham herebé, bon ham pa bai fòrnu. Hesus sea, wak e nan ta manda pan bai fòrnu, nan ta manda ham bai fòrnu tambe den desèmber aki. Esta un ham herebé, esta un ham i fòrnu. Ayayay. Anto bra bo mester sa e orea di porko pa bo traha sult. Esta dushi, no para te kieto. Bo sa ku porko Tin su balor, ni oreyanan ke benta afó. Nan ta kome rabi porko, kabe di porko, pati porko. Ai, si bo yega restaurant bo ta tende, Chino, chino, duna mi arroz ku porkchop. Si bo yega truki pan bo ta tende, Kompader, kompader, duna mi un pan ku rabu. Mira kon nan ta komele. Porko tin su balor. Ante ria oreya nan ke tira afó. Awel bai buska bo oreya. Aya nan na carniceria latino. Mi ta bai dal un tambu aki. Special guest ta ku chiki ku su grupo. Mi ta bisa bo. Mi ta zona e kos ei no. A la mil maravillas mi ta bisa bo. Ai palo wat. Bo sa ku porko tin su balor. Ni oreya nan ke benta afó. Carniceria Latino, un saludo pa di Carniceria Latino. Alta Cruz Services tambe ta hunto cu nos. Bo mester gacha cu Wichi, Wichi cu gacha. Nan ta parti e cartanan, nan ta parti e stuknan, nan ta parti tambe e paketenan di fin di aña aki. Tur caminda rond Bonaire. No chi bai bo pakete caba. Ata bo telefon ta mane sende, no chi wens aki. Ta cu di luz, luz mane daylight den e telefon asina. Grip a dal bo? Eso ta konta no nochi. Bai laman no nochi, hoga e grip. No hoga bo mes si, hoga e grip. Alta Cruz Services, gacha ku wichi, wichi ku gacha. Ta parti tur bo paketenan di fin di aña aki na e adres korekto. 717 88 89 na mi telefòn. New World Supermarket saka lunch un chansen ta bisa bo mesa un felis atardi. Ku ora bishita nan buska bo ku e Pasku nan trankil, bo kosnan pa fin di aña bo pasa bo fin di aña tambe alegre. New World seka Long Chun Chan Seng e chines sin sen. Ackerman Auto Supply modelnan 2020 a kaba di yega. Si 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 no chi wel mes di esne ke ta bai lur e ta bai lur si no e ta bai lur si e di no tene kuenta ku mi ta wak bo òf ta lur bo pam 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 nunka mi a kanta si si mi a kanta festival di tumba tumba si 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 ya bo sa Ackerman ku modelnan Mitsubishi Ford i Hyundai JC Herrera Amstel Heineken Vita Malt Malta Amstel Amstel Bright y tambe su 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 Zulia! Yayay, fin di aña aki bo pasa bo sin bo Zulia. Y tambe Weima Bonaire cu su fer Valspar. Bo pasa e fin di aña aki sin e colornan bunita di Valspar. Para te kieto. Solo pa Ossie amo. Ossie mi a compra den cu lugar ta choria dianan aki. Enda bin busca nan verf pa verf y trece ambiente di fin di aña cu Valspar. Ya, ta ora ki bo mester bo yega Weima aki bo bisa oh asi ku ta ferf bo bin buska mira ke ta bisa bo dina ata un kuashi ke ata un ròl kuasta ke ta bisa ata daba un kon extra kumpra si kumpra ferf bai kuné lanta ferfnan bai kuné na Weima so Valspar tin e mihó ferfnan ku tin den merkado awor aki. Napa Auto Parts tambe tur piesa pa tur outo bo outo un poke ta pará si ora bo yega Napa nan ta buska e piesa pa bo outo sigui kore no ta importá di diesnuebe seis nuebe ta. Ni ku ta di 2019 ta ni 2020 nan ta pone kore pa nan di Napa Auto Parts. Special Security Services di nos amigo Benito Dirks ey no Benito ta hasi deporte pero e ta manda bala bay kue si e ta hasi deporte pero e ta manda bala bay kue anochi manda bala bay kue bay kue manda bala bay kue manda bala bay kue ayayay so pa Benito Dirks. Kompania Siguridat Kampion a ta pone herman ta Special Security Services. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Pero bo suerte awe. Ayer mi a purba suerte duru pero mi gana pero awe mi ta bolbe purba suerte atrobe. Loteria Spavo Real. E pòmp stashon Rincon pa bo ten trankil pòmp stashon Rincon. Gasolin, gasoil, uhum, tur. Na pòmp stashon Rincon Arelis Gulo bo ta ei. Hum. E fábrika di blòki Valentina, mañan ta e último dia, último dia di fábrika di blòki Valentina. Nan ta habri bèk den 2020. Men di mañan ku Dios ke, fábrika Valentina ta pone un kos chikitu pa su trahadónan, bo ta sa no? Uhum. Eten en drinken, ya. We gaan met vakantie. Nos ta bai ku vakantie, vakashon. Òl be òl, fábrika di blòki Valentina a kumpli. El a kumpli ku demanda tremendo aki na Boneiru aki. Bloki 4, bloki 6, bloki 8 nan a kumpli, sigur sigur. Punta Blanco wewe mas tierno, mas dushi di mundu. Te nan buka nan kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mira wewe nan kaska bruin ta di wing nan ta, son di kaska bruin. Punta Blanco Chicken Farm. Auto City, Honda, Chevy, Suzuki tambe Isuzu. Bai wak modelnan 2020 ku a kabi yega. 2% di deskuento riba model 2020. 10% riba model 2018, 20% riba modelnan 2018. Kiko ta Auto City so por nabe ganga nan aki ruman? E kok yama Pepe Ganga. Hmm. I tambe nos tin namber di Bonaire Builders BV, e kas tan bon traha di Herbertje de Jong ku su Bonaire Builders BV na kabi di bai Nieuw Amsterdam. Ta wende ta pasa wak e kasnan aki. Seki kla. Porta i bentana bai aden, korientenan na nan punta ei ta kla. Kas ta kla pa biba den nèchi nèchi, shipompoloi. I tambe Quiter pa tur heavy equipment, Quiter pegá ku Tung Fong Store. I tur Tung Fong Store pa tur bo regalonan, Santa Claus laga yen regalo na Tung Fong Store. Pasa i buska bo regalo na Tung Fong Store ku San Nicolas i Santa Claus a laga keda tras. Flamingo Communication tambe ta huntu ku nos, di Bert Bergman pa trahamento di flyer, banner, visitekaart, bon, boek, stempel, tur. Flamingo Communication ta bas ruman. Shete nu shete shete nuebe djesun ta na mi telefon. No strea kaminda bo ta yega kumpra 25 dòler di un kuater sifra riba un punto i benta na no strea no strea no strea no strea no strea no strea. Pero bo suerte awe na no strea i bo strea ta sigui bria ora bo kumpra na no strea. Kantor di number no strea rònt Boneiru nan ta. Hi Tess Boneiru tambe ta huntu ku nos. Kumesa djerde decha retorno nan shi pompoloyo. Anto awor aki ora bo kumpra na Hi Tess bo ta haña 30% di deskuento pero cash so si. Ya, cash. Kòrda bon, paid cash. Anto bo ta haña 30% di deskuento mas ku klaro. I Flamingo Party Rentals, bo stoel mesa pa i mesa tent shaving dish ta yoba steak grill. Flamingo Party Rentals ta na bo òrdu. Magazine Rey. E ambiente total di Magazine Rey. Tur dia bo por yega y bishita e Magazine Rey y sinti bo den un ambiente cultural tremendo na Magazine Rey. Caribbean Laundry Service cu ta laba bo pañanan limpi limpi. Bo mester sa temporada di Pascu ta bini aden, temporada di Aña Nobo, bo ta cambia paña drenta sali, drenta sali, drenta sali, enton bo laga Caribbean Laundry malcria bo, laga e laba tur bo pañanan pa bo. Y si bo mes ke laba bo pañanan bo tin tempo, Bo ta bai e self service di Caribe Laundry Services pega cu stadion di Playa. Y tambe por ultimo, Criabon, mayan cu Dios ke ta dia cu Criabon ta cera su ciclo tremendo di ambiente di Pascu, e ta e marche navideño, mayan cu Dios ke tin grupo Eso ta toca, Eso merece un beso. Y tambe te bay tin tambe Los Cayoneros a toca. Hombre, San Benito se escapó, ay, de la catedral San Benito, tum, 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 San Benito, ay, aquí estamos. Ay, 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 párate quieto. Ay, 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 basora, basora. Esey ta grupo Eso, basora, basora. Hombre, mesora, basora. Ay. Dan Chiwela, nos ta termina nos programa deportivo pa awe. Awe ta kente den programa be? Robbie Bokabou. Ah, Beuk, Beukeboom, ah, sorry. Robbie Beukeboom awe ta den programa di Norwin Concepcion. Pero bon perdie. Ya, so djis aki e ta yega y e ta entrevistado awe cerca Norwin Concepcion. Willem, di parti nos tur cu a traha pa bo awe, Feliciano pa riba pa bou. Ya. I bo servidor Walter Cristobal Sandoval Valenciana i Nochi Willem djis krato den su trai notisia huntu ku Robbie Beukeboom i mas lat Zamir Ayubi tambe den gran forma du su programa di ku di Pasku bis fin di aña i mas lat nos tin tambe un tremendo DJ nos ta gusta skuch'e tambe Francis si tremendo. Te mañan, cu Dios su poder. Duika, duika.